saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa, ithyĩ nĩtwatinda nesa vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũsomea maũvoo aa kwa nzĩa meko. Twĩ na maũndũ maingĩ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kũvũthĩĩsya ayumbe ala meũmũkima, easya makwatye ũw'o na maimũekea Masakũ. Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua measya Mũsumbĩ Ruto no enũka 2027 nĩmo makasumbĩka. Doctor Alfred Mutua easya Kalonzo ndaĩlĩte kũtembea na Rigathi Gachagua, mũtongoi ũnalĩlwe nĩ silikalĩ. Na Profesa Kithure Kindiki easya ngalĩko ya ũlei ndĩsa kũmatelemya makakomanĩa ilevenĩ 2027. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũsyaĩĩsya, ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwavũthĩĩsya kũkimwa nĩ kĩ-ũteti nĩ amwe ma ayumbe kuma kaũntinĩ ya Masakũ. Ayasya kana ayumbe aa memũneenea nĩ kwĩthĩwa nĩwaĩlĩtye ũkolany'a wa koti, vala ilovia ila ikolanaw'a Masakũ syongelekete mũno, ilovia ila Wavinya ũkwasya inaendaa kwa angangany'a. Kavindanĩ kau, ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya ayumbe aa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ nene na kũmũeka aĩlye kaũnti ya Masakũ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ngavana Wavinya Ndeti aineenea kũũya Malanza Ekalakala Masinga, nĩwaendeea na ũvũthĩĩsya ũteti wa ala methĩĩtwe maivũa ũtongoi wake. Mũndũ kĩng'ei onaa mũndũ ũla ũngĩ ta kĩng'ei take. Nĩtakwatĩanĩa ing'ei isu, nũndũ mo nĩ ing'ei, na monaa weta mũndũ mũka kĩng'ei nũkũkĩa. Nyie ndyaaya kĩndũ kya mũndũ, na ndyaosa kĩndũ kya mũndũ, na nĩnĩsĩ kwĩmanthĩa na nĩ mĩio yakwa. Nũndũ mo mendaa tũ, ta yu vaa kĩw'ũ mũyĩũnyw'a, malelũ tyo meũtemwa, mew'aa mũyo ĩla mũũthĩna nĩ kenda mũtindae mwĩmatulĩlya ndu. Nakwa Ngai andethya mwanenga myaka 10, Masakũ will never be the same again. Wavinya eweta kaũ mwingĩ ta umanĩte nake kũvinga myanya ya kũng'ea mbesa sya mwene nthĩ, kĩko kĩla ũkũkĩkonany'a na amwe ma ateti vaa Masakũ. Angĩ nĩmavingie makwale kũya mavoo kũla manavenaa andũ mbesa. Kĩvũthya kĩu kyoo, ũkew'a mũndũ alĩlĩkĩte, amwe nĩ ma MP. We wĩkalĩte MP myaka 15. Wavinya ayoneka kwelekelya kaũ wake kũla kwĩ ambunge. Nĩwamenda kũkwatya wĩa wa kũlũnga President William Ruto, ĩndĩ ti we. Vandũ va ũthi ũsisya wĩa wa Ruto, mo makwetye wĩa wa Wavinya. Ta kangĩ ke vaa Mwala kena kanyw'a mũno. Kĩlasi kyakwa ti kyako. Nake mbwa eteele esũngĩwa nĩ mwĩĩtu wa Ndeti nũkwetela myaka mingĩ. Ũsu nĩ mwana mũno vala nĩ. Nĩ mwana mũno vala nĩ. Na nambĩĩsya ũsũngĩana namo, nĩw'a natheea kĩlasi kyoo. Mwaitũ ambĩĩie o na kũvindya no kyaũ? Inyw'ĩ mwenda nĩvindye kana mwenda nĩneene? Nye ndiũvindya, na ndimasyaĩĩsya, na ndithũkũma wĩa wa kyaũ? Kalonzo ti wa yĩka yoo. Kalonzo nĩ mũtumĩa ũnengetwe ndaĩa Kenya ĩno. His Excellency Doctor Stephen Kalonzo, ona wasianĩsya na ala angĩ, vai kĩndũ kya mũndũ Kalonzo waosa ndunia ĩno. Syĩndũ ila mendaa ũmwilĩla sya vaya ata, maendie masisya mathangũ methĩa vai kyaũ? Vai kĩndũ. Kwoou nĩenda kwĩa athoni aa maitũ, athoni aa maitũ, mũndũ ũla ũtathĩny'a Kenya ĩno, ũla ũtasumbũa no Kalonzo. Kwoou ithyĩ twĩkala twĩ ũũ? Tũyĩkala twĩ Kalonzonĩ? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Inyw'ĩ nĩmũũthi vandũ vangĩ? Ĩ? Kula sitũ twĩnengo. Kula sitũ twĩnengo. Nũndũ nye nĩ wa kyama kya Wiper. Ũmũnthĩ ngalea kwĩw'a nĩ loyal vala ve Kalonzo, o na ngathi kyamanĩ kya mũtongoi ũngĩ ũnĩ. nĩw'a nĩ loyal. Loyalty nĩ kĩndũ kya kyaũ? Loyalty nĩ kĩndũ kya vata. Kwoou tũkwatĩĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩtwetĩkĩlana kĩu? Ala metĩkĩla kwa monei na moko. O ĩngĩ, Wavinya nĩwathingĩlĩĩla kũendeea na ũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ nĩ kana kũsenzya mathayũ moo. Na athũkũmi aa makwa nĩnĩneenaa namo nesa ngamatavya ĩ, government is about documentation and procedures. From A to Z. Wavĩtũkany'a matambya vaa, we nũũthi mwĩĩtu wa Ndeti vai vandũ ũkũthi. Nĩtakwatĩanĩa? Nũndũ nyie nĩmatavasya nesa nĩmaatĩĩe kyaũ? Mĩao. And I want to say so far, so good. Kwoou nĩenda ũmwĩa development Masakũ nĩkũendeea. Na ala mew'a mena aũme asu, na anau mwĩ vava na mwĩsĩ nyie ndi kĩvũthya. Na inawa na akũwa maũme mwĩsĩ ndi kĩvũthya. Aũme asu maikambone mambũthye nũndũ nĩ mũndũ mũka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Mũsaũ. Angela, tũkĩte kwaku. Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩmaendeea kũthingĩlĩĩla kana ũtongoi wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ wa term ũmwe, nĩkwĩthĩwa nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũmumya ũtongoinĩ ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027 nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ ĩla yambĩĩe Voi kauntinĩ ya Taita Taveta. Atongoi aa nĩmawete kana no matangĩĩa nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ ũtaĩlĩte ũla meũkonia na ũlũsani na kũlea kwanĩsya mawatho mayo. Angela. Makuzo mko, mko? Makuzo mko, mko? Nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ĩla yambĩĩe Voi kauntinĩ ya Taita Taveta, atongoi aa kwa vamwe nĩmeetĩkĩlana kana ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 no mamũng'uthũla kuma ũtongoinĩ President William Ruto. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Nĩmaweta kana moosa ũtongoi makavikĩa kũkitana na ũlũsani na kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ila syĩthĩĩtwe imekũmbĩlĩte ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala aingĩ mamũkonia President William Ruto na ũkavila kwa kũsakũa ndongoi sya mbaĩ yake kũũngamĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ. Kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Kwanza wao waliua watoto wetu wa Gen Z. Gen Z hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni Gen Z namna hii, namna hii, Gen Z, Gen Z. Ili kuheshimu vijana wetu, hata chama cha Wiper, chama cha Wiper tumepindua jina. Tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto. Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta. Kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo, irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe? Aende nyumbani, asiende? Aende nyumbani, asiende? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana. Tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa. Ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil. Amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya. Anaenda Mombasa, aende auze Changamwe. Anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe, na turejeshe mali ya Kenya. Ni lazima William Ruto aende one term. Ĩngĩ nĩmamĩkonĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, vala atongoi aa matũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya kũthi yumya ilovia sya mwene nthĩ kũmasesenga nĩ kana mavikĩe kũmakwata mbau, vala maweta kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũkengwa. Na tumetangaza tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana, ijapokuwa mjumbe wa Voi na mjumbe wa Mwatate, wao walipokea barua ya vijana, wengine walijificha. Ndiyo tumetangaza tarehe 25 itakuwa sikukuu Kenya nzima kusherekea ushindi wa vijana wa Kenya ambao wanasema hawataki watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema, "Mtadu what? Mtadu?" Yu nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũlea kũanĩsya mawatho make na kũmakenga ene nthĩ, vala ene nthĩ makũlw'a yu mavikĩie kwĩyova kavyũ ũkũlĩ na kũsakũa ndongoi ila ikũvikĩĩa kũthĩnĩkĩa mavata moo. Tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie, mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta. Mzima 2, Mzima Springs 2, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom, umeenda wapi? Up. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua nĩwakosoa vanene ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ya kũmũkwata mbau ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, aiweta kana kĩlasi kya Kalonzo ti kya kũatĩanĩa na atongoi maleetwe nĩ silikalĩ. Mutua ĩngĩ nĩwamwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper alike silikalĩnĩ kwĩ tene, ayĩelesya kana nĩvatonyeka ngwatanĩo ya atongoi ala wĩkwatanĩtye namo ĩkaema kũmũnenga ũthei wa kũkĩlya kĩvevelo kya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027. O na wĩ o vo, Mutua nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa atongoi, aiweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kwona ve na maendeeo Ũkamba, ĩndĩ ti ngavano ite na mũsingi. Dan. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Mutua, ndaneena nthĩnĩ wa kĩkalo na ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwamwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, alike silikalĩnĩ na kũkwatĩanĩa na Rigathi Gachagua, ũla wamũweta tũta wa kĩwango kyake vasianĩw'a na myaka ĩla Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũthũkũmĩte silikalĩnĩ. Mi nitakwambia watu wangu wa Ukambani ya kwamba huyu mtu wa Suti Kombo hatukuwa tunamtaka akuwe deputy president. Hatukuwa tunamtaka sisi. Pale tukaa kana Kenya Kwanza hatukuwa tunamtaka. Ni bahati tu aliangukia kwa sababu mahali ametoka. Akaingia hapa akaanza ukabila. Akaanza kuiba. Akaanza chuki. Sasa amefukuzwa, yuko kule nje. Sa tatanishi ni kwamba kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, ambaye ni more senior, baada ya kuwa huyu mtu ndio anamfuata, yeye ndio sasa anafuata huyu mtu wa Suti Kombo. Sasa, how can the senior follow the junior? Ama Kalonzo Musyoka wakati alifanyishwa interview wakati wa Martha Karua alishtuka akaenda chini. Inaonekana alishtuka kabisa, akaenda chini kabisa. Eh? Sasa ameshtuka kabisa. Ndio unaona badala ya kuwa anasumbuana na watu wakubwa huku, Kalonzo Musyoka anapaswa kuwa akisumbuana na akina Ruto huko, si ndio? Wĩvindanĩ nĩwalĩsya kana nĩmekũendeea ũtwaĩĩsya masĩso ta aya ma kũneena na ene nthĩ na kwosa mavata moo kĩeleelonĩ kya kũete ũũmwe, ũndũ ũmwe na kũĩmĩa maendeeo. Huu mpango wa leo tumekuwa nao unaitwa Mashinani Leadership Forum. Mashinani Leadership Forum ni sisi viongozi kuongea na wananchi, na wananchi kuongea na viongozi, na wananchi kuongea na wananchi wenzao kuhusu hali ya maisha na hali ya nchi yetu ya Kenya. Tunatoka wapi, tunaenda wapi? Na kuambiana ukweli. Kwa sababu watu wamedanganywa kwa muda mrefu sana. Watu wamedanganywa kwa muda mrefu sana. Na wale wanaodanganyana ndio wanapiga kelele sana. Na serikali inapofanya kitu, watu wanadanganyana, wanadanganyana. Inakuwa mbaya sana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩsa kũtelemw'a nĩ ateti ala meũthiũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na kũvũvũanĩa ene nthĩ ma Kenya. Kindiki aineenea Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, easya kana ti ĩvinda ya ũteti na kĩeleelo kya silikalĩ nĩ kũthũkũma mwene nthĩ, na ĩvinda ya ũteti yavika, makalika kĩwanzanĩ na kũmanya ũla wĩ na vinya nũũ katĩ wa ngalĩko syelĩ sya ũteti. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ atongoi aingĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ, evo ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot, na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah, maiweta kana ndongoi sya ũlei vaa Kenya syĩ na mĩvango kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ syendee na kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Boniface. Wapi shangwe na vigelegele vya Mheshimiwa Naibu wa Rais? Aineena ĩtina wa kũkomana na makundi ma mwaitũ vamwe na amũika nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Kangundo va kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana maĩsa ũtelemw'a vanini nĩ ũteti ũla wĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei methĩĩtwe maithiũka mate na kĩndũ kya kũtavya ene nthĩ na kũneena ndeto sya kũingĩanĩsya ene nthĩ na atongoi vate kĩtumi kĩseo. Na ve waĩlu atongoi methĩwe na ũmwe kĩeleelonĩ kya ũthũkũma mwene nthĩ vate kũete maũndũ ma waanĩko kana ndeto sya kĩvũthya na kũneenea ũtongoi ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kwani sasa ni wakati wa kampeni? Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya sijui term gani. Mimi nacheka tu, naangalia, nasema, "Sasa hii ni nini?" Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko saa hii? Si mambo ya 2027 ni ya Mungu? Eh? Alafu kuna watu huko sijui nini. Sasa nani alisema si lazima mtu afanye term 20? Nani alisema hivyo? Kiongozi ukipatiwa hata kuongoza siku moja, fanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine wachia Mungu. Tunaelewana wananchi? Hii mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu, wengine hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana. Watu kidogo kwa siasa ya Kenya. They are little people. Hii Kenya ni complex. Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu. Sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala. Profesa Kindiki endeea kũweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ mĩsinginĩ yoo ĩla mathĩte mwene nthĩ ĩvindanĩ ya ũteti ũla wavĩtĩte, na kwa oyu maikwetye maũndũ ma ũteti. Na ĩvinda ya ũteti yavika, nĩw'o makaumĩla kĩwanzanĩ na kũthimana vinya na atongoi ala angĩ me ngalĩkonĩ ya ũlei, na mena ũw'o ki kana makosa ũsindi wa nthĩ ĩno ya Kenya, kwĩthĩwa President William Ruto aendee na kwĩanĩsya mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Mimi silali. Mimi kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma Kenya mbele. Mimi sisukumi two term. Yeah? Saa hii Mungu already ametupatia nafasi tufanye kazi ya leo. Mambo ya huko mbele Mungu ndiye anajua. Kuna mambo ya kukoroga watu hapa na bure kabisa. Kwende kabisa. Na watu waheshimiane. Wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama wewe utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Hapana, haiwezekani. So, hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi, mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes. Wakwende wasikwende. Wakwende wasikwende. Waende wakiendanga. Ũneeni ũyũ wakwatwa mbau na atongoi kĩvathũkany'o ala me silikalĩnĩ ĩno ya Kenya Kwanza, syĩvo ndongoi nthĩnĩ wa mbunge nene na mbunge ya seneti, ala mawetaa kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ Rigathi Gachagua syĩna kĩeleelo kya kwaany'a mwene nthĩ, na maũndũ ala methĩĩtwe maineena nĩ ma numangano. Vaa maikũlya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩsũvĩana na ndongoi ĩno ya ũlei kana Rigathi Gachagua, meweta ta mũndũ ũte mũũngamo, na kya vata nĩ mbaĩ ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ũkwata maũndũ ma maendeeo. Kwa hivyo mimi natoa advice kwa rafiki zangu wakiongozwa na party leader wao wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na viongozi wote, huyo rafiki yenu chunganeni na yeye sana. And for those who imagine that the unfortunate events of last year June is something that you will incite Kenyans with, please look for another agenda. Mambo ya maafa, watoto wa Kenya, Mkenya yeyote hata mmoja kupoteza maisha, sio jambo la kufanya mzaha na kufanya siasa nalo. Wale ambao wanatuambia saa hii ati wata declare June 25th a public holiday ili mchochee vita, mpiganishe watoto, we want to tell you Kenyans have no space, not for divisions along ethnic lines, not even the divisions you want to create amongst generations of our young people. Mtu ya quarter term ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Wakamba tupewe heshima. Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws. Sisi ni athonua. Mtu akisema ati Ruto ni one term, wewe usijali, ongeza tu more. Akisema one term, unasema one more term. Akisema one term, tunasema nini? One more term. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ maũvoo asu ma Boniface nĩmotũnenga mwanya twambe ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710665665, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na namba kũsomea maũtũmani elĩ atatũ ĩũlũ wa ũndũ ũendee kwasya ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na kũsomea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Michael Matheka kwĩsĩla mũtandao witũ wa YouTube asĩtye, Kindiki, Ruto aete Central Bank Ũkamba eka 5 million na ndakona kura. Na ĩndĩ Francis ũkasya Kindiki na Ruto meona Akamba me ndia, anenganie 100,000, na kwoou, na kwoo manengane posho mill, motorcycle na container sya yĩia. Yu twĩkengwa nĩkĩ Kalonzo nĩwe ũsũngĩo wa mathĩna ala me Kenya ena Rigiji? Na ĩndĩ ũtũmani wa mwiso nĩ wa Alpha asĩtye kina Sudi ala me silikalĩnĩ nĩmo meũnenga andũ moo mota, matangi na maũndũ angĩ maseo. Kalonzo na Rigathi Gachagua na kuzo wake maisye vetwe na vayũmwa. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũtũmani waku, na ĩndĩ nĩtũkũendeea kũsoma maũtũmani maku, endeea na kũtũvikĩa kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 33915. Twĩsonga na mbee kĩthitonĩ kya kũkĩlya ũsũvĩo kwĩ syana, Ikundi ya Compassion kuma kanisanĩ wa AIC Kyanika nĩseũvisye ũmbano ũla ũetete vamwe atongoi ma silikalĩ, ma kanisa na ateti, atetei ma aki sya syana, ũmbano ũla watwaiwe wĩkilĩlye wadinĩ ya Mũlango, kauntinĩ ya Kitui. Ũmbano ũũ wĩ na kĩeleelo kya kũneenanĩsya na kũmantha ũsũngĩo wa syĩko ila syendee kwongeleka sya syana kũnyamaaw'a kauntinĩ ya Kitui. Ene ianda maikũlya vethĩwe ngwatanĩo ya silikalĩ, atetei ma aki sya syana na ene nthĩ nĩ kenda kũthĩnĩkĩa syĩko ii syendee na kwongeleka sya syana kũnyamaaw'a. Onesimus nũkũtũelesya. Kyathĩ kya kũnengane ũmanyi wa kũsũvĩa syana nĩkyatwawa sokonĩ wa Wikililye Kitui kya Katĩ, na kĩla kĩkwetwe mbau nĩ ikundi ya Compassion ungu wa kanisa wa ACK Kyanika, vala kĩetete vamwe maovisa ma silikalĩ, atongoi, kanisa na makundi ma kũtetea syana. Kĩĩ nĩ kumana na syĩko sya syana kũnyamaaw'a Kitui kwongeleka, vala makwenda ũneenany'a ũũ ũtetheesye kũola syĩko isu isionĩ. Lengo letu kuu ilikuwa ni kuwa na smart community. Our main theme was to have a smart community whereby tuna protect watoto wetu. Why did we decide to have this awareness today? Ilikuwa ni wajibu wetu kuchangamsha wazazi na community yetu na society ikuwe a free abuse community ambaye tutaweza kuwalea watoto kwa mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo yatampendeza ule mtoto na kumfanya mtoto akaweze kuwa kama mtu mzima ambaye atakuwa anaenjoy being part and parcel of this society. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩmaweta kũnyamawa kwa kana, ona ethĩwa nĩ kamũvaĩ wĩva, nĩ ũkũno mũnene kwĩ ndũa na kũkũlya asyai kũkũna livoti kwaumĩla syĩko ta isu isionĩ. Vaa maiweta kũkilĩlya kana kũlekelelya kĩko ta kĩu nĩ kwongela mathĩna kĩlĩkonĩ kya mwana. Mambo ya defilement, hii kushika hawa watoto wadogo wadogo, katika ofisi zetu tuko na hizo record, hatua imechukuliwa na wamefungwa, wamewekwa ndani, wale ambao wameviolate hawa watoto wadogo. Huwa hatupendi mambo ya kangaroo court, ikikuja mambo ya defilement, mambo ya sodomy, hatua inachukua mkondo wake. Maovisa ma silikalĩ na atongoi nĩmaweta kũthũkũma kwa vamwe na kanisa vamwe na makundi aa mate ma kĩsilikalĩ kũĩkĩĩthya matambya ma kĩmĩao nĩmoswa ala motwaĩĩsya syĩko ta isu sya kũnyamaasya syana nini. Ĩla noona syana, ĩla noona, navindĩĩsya kũla tumĩte, nĩtwaĩle kwĩthĩa na ĩvindĩĩsyo nenange ya kũea syana ii sitũ, na tũkiinenge kĩla kĩtonya ũtumwa syĩthĩa atongoi ma ũnĩ na syĩthĩa syana sya kwĩkwatw'a. Nĩtũkumya wĩtano, syana sitũ sinengwe ndaĩa. Mũndũ ũla ũkũkwatw'a ekĩte kana kaitũ naĩ, either wakakwatĩte kana akwate empty, athi oyu akooka 2040. 20 kyaũ? Nũndũ no mpaka twĩke mĩsingi na twĩke mĩvango ya syana sitũ ũndũ siũsũvĩwa. Ikundi ya Compassion nĩyathangaasya asyai kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana, ala maweta kwĩsĩla ngwatano syĩko ta ithi sya kũnyamaasya syana nitonya kũthela na kwaka ũnĩ mũseo wa syana nini. Changamoto mingi sana tunaongelea neglect. Unapata mtoto ameachiliwa, anapaswa kuwa shule, mtoto, wazazi hawataki kupeleka mtoto shule, ama wazazi wanaacha watoto bila kuwasaidia vile ipasavyo. The other thing ambayo si mingi sana huku kwetu ni rape, but sometimes tunaisikia kwa mbali. Sisi tuna consider mtoto ni mwenye ako chini ya miaka 18, na unapata watoto wa kutoka miaka 10 kwenda miaka 18 wanapitia katika hali ya dhuluma, either ya kimapenzi ama mtoto anakuwa hashikiliwi na mzazi, wanaingizwa either kwa dawa za kulevya, wengine wanaingizwa na wazazi wao ambao wameingiza kwa hizo madawa ya kulevya. Kwa Kitgum kila siku kuna mzazi ama kuna mtu anakuja kuripoti kwamba kuna watoto ambao wamedhulumika mahali. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. All the ways you can. In all the ways you can. In all the praise. My righteousness and freedom. The night is dark, but he will lead and suffer for my brother. I can see. On your tables, you have this. This is to enable them rise, build. statistics are actually very true, because if you look at reports on researches that have been done in the past, you find that alcohol and drug abuse have very negative impacts on our people. If you look at things like accidents, road accidents, a very large percentage of road accidents are caused by people who are drunk. If you look at things to do with violence at home or even other things, other vices, so many things are caused by people who have been abusing alcohol. Therefore, we all need to be very sensitive about campaigns against alcohol and drug, and especially the pillar of prevention. We don't need to wait until our people are lost in alcohol, they have been impacted, you know, they have lost hope in this life through alcohol. We need to save them before they get to that point. One of the causes of alcohol and drug abuse is unemployment, because people lose hope so easily, then they get into that. But I would like to encourage our people that we don't need to get into alcohol, because most of our people are trained, they have gone to school, others have certificates, others even have degree certificates at home. They need now to engage their minds and create jobs. They need to think how they can solve problems that are found in the society using the knowledge that God has given them. Therefore, we are asking people, we are encouraging people that there is something called self-employment. Do not wait to be employed by anyone. In fact, wherever you go to look for a job, whether it is a factory or a big organization, you need to know that those factories, those organizations belong to people, to other people like you, people who dared to use their mind to be creative, to come up with a business idea. And you are also a person like them. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ĩasya mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kiambu, Rosemary Kirika, nĩwakũlya amũika kũtũmĩa ũtũĩka woo kũseũvya ilovia vandũ va kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kirika nĩwonany'a kĩmako kyake kumana na kũkosekana kwa mawĩa kũla kũtumĩte angĩ aingĩ ma mũika makw'a ngoo na kũlika mĩendelenĩ ĩte mĩseo vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila imathuthya kwosa matambya ma kũmatethya. Asya na viasala ila nene vaa ĩũlũ wa nthĩ syambĩĩwe na kwĩanw'a nĩ andũ ala maleile kũkw'a ngoo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya kũu ngalĩko sya Kiambu nĩkũtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na twauma ũthyũmũonĩ nĩtũkũendeea na vilingi wa maũvoo. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weũĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũmbe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleete, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. Nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kibwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62, na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya, so twambĩte kũendeea na maũvoo, nenda kũnengelelya ũndũ kwasya nthĩnĩ wa maũvoo ala tũkũsomea, na nĩ kwĩsĩla namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Wasĩtye Mũtongoi TV, kunda ngũtũme nĩsyo itũmĩtwe kũthĩny'a ngavana Wavinya, na matũmĩtwe nĩ Kaso, nĩ kwoou andũ ma Masakũ ĩvangĩi ta andũ ma Makueni vai. Kuna ngũtũmĩa yĩsa ũvĩngĩsa ũthũkũmi wa ngavana Mutula nĩ James Kyalo kuma Makongo. Ũkasyoka ũkasya mũndũ ũngĩ mwa Wavinya waneena point nesa. Mũtongoi TV ngalĩko ya ũlei, Gachagua e sawa. Ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku, na ũkasya kila mwananchi anasema Ruto ni one term, nĩ Joel Samuel kutoka Nguni. Na ĩndĩ ũkasonga na mbee mũndũ ũngĩ ũkasya Kindiki ekale esĩ akatiwa vala kyengelete kyatiiwe nĩ kĩw'ũ. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ wasĩtye, woni wakwa nĩ kana Mũtũa aekane na Kalonzo nũndũ no wakũlikilye siasanĩ, kwoou nenga Kalonzo heshima yake na ya kelĩ umana na ũvũngũ vala ve Akamba nũndũ nĩtũkwĩsĩ. Nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga. Ũngĩ akasya, nyie nĩona siasa nĩsyambĩĩe, kwoou tũetewe mbesa tũye, kĩla mũndũ akevanga. Nzaa ya ũmũnthĩ ndeteelaw'a twambĩĩe kwosa kĩla kĩvo maendeeo moke Ũkamba. Nĩ Chairman Ngelani. Mũtongoi TV, Stephen Mwema watinda ata? Ithyĩ Akamba twĩasya Kalonzo na Riggy G tosha. Nĩ Mũtinda kuma Mathatanĩ. Nĩ mũvea na ndaĩa, ũsu nĩ ũtũmani waku kwĩsĩla 23915. Tũsonga na mbee, nzama ya mbunge ya Ilovia mbungenĩ nene nĩyambĩĩa ũneenany'a na mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ kũsisya ũndũ ĩtonya ũkũnĩka kuma na wendekethyo wa Finance Bill 2025. Aineenea ũmbanonĩ na nzama ĩĩ, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũtalii John Ololtua nĩwakũlya kũvetangwa kwa koti mũthemba wa VAT kũla kwĩthĩĩtwe kwa mũvĩa ũũ wa ũtalii kũendee. Nzama ya mbunge nene ya maũndũ ma ũkũnĩ Ilovia na mĩvango kwĩ ũmũnthĩ nĩmeethwa maisyokea syĩkalo syoo sya kũendeesya ĩthukĩĩsya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kũkunĩkĩla maũndũ kauta ala meũwetwa ta mendekethetw'e nthĩnĩ wa Finance Bill ĩla yũkĩte, na mũno mũno matonya kwĩtha maitina mĩvĩa ĩsu. But I'm worried because the numbers of tourists coming to this country annually seem to have stagnated to around 2 million, 3 million. I remember when I was working in National Bureau of Statistics, around 2005 is when we hit 1 million tourists. From there, the numbers have been going down. They have been slightly been increasing in a very whatever. But now when you look at other tourist distinction like destination like Dubai. When you go to Dubai, I don't know what you go to see there. Apart from that tall building, Burj Khalifa, and the desert safari. What else do people go to see in Dubai? Kĩeleelo kĩnene kya syĩkalo isu nĩ kũsisya ũndũ sekta isu sya silikalĩ imwe itonya ũkũnĩka. Ketha mawendekethyo amwe nĩmatonya kwĩtha maivĩtũkĩthw'a mailye ũndũ mendekethetw'e kwa oyu. I'm against these things called exemptions and waivers. When people decide to do business in a sector, the government's business is to give them an environment in which to operate. And so my view is that we should repeal these exemptions, particularly on VAT, unless persuaded otherwise, so that we let people who want to engage in business in the sector buy vehicles. Kwĩanana na Finance Bill ya mwaka ũũ wa 2025, ve na mũvango wa kwenda kwĩkĩa syĩndũ imwe itanaĩvĩawa koti mũvĩanĩ ũũ wa ũtalii syambĩĩe ĩthĩwa iyĩvĩthw'a koti. If we move them from zero rate to exempt as proposed in the bill. And secondly, can you demonstrate to this committee that this particular, let me call it quote unquote exemption, the fact that it leads to tax expenditure, are you able to demonstrate that that benefit is transferred to the users and to the sector? Kwĩanana na mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ ũũ wa ũtalii, Mr. John Olutua, ũla evikĩte mbee wa nzama isu, nĩwamĩkũlya ketha nĩvatonyeka maĩkĩĩthye syĩndũ ila inatũaa ivetewe koti mũvĩanĩ ũsu maiketĩkĩle syongelangwe VAT kana koti syĩkale ũndũ ineeilye vau mbeenĩ. From the data that we have, which I think the Tourism Regulatory Authority can still be able to confirm further, is that the exemption is on VAT. But that one, unless I dig much more into the the clear report on that, on what exactly they exempt. I think the report I went through is that they do exempt VAT, but I think that there might be need to further clarify that on that particular. So I may not give a proper answer to that particularly. The other one is on actionable data. That one is available with the Tourism Regulatory Authority. I did give the data just for January to May, which indicated that we are given an exemption, particularly to the tour operators, the ones, the vehicles particularly. Because the one that is much more active is the one on the vehicles. The one on the construction of tourism facilities has not been active at all. I mean, it looks like it has not been very much utilized. But the one on the vehicles is so much utilized every year. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na tũiminĩa ene mĩkaawa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ĩno na ĩla nene kũĩkĩĩthya nĩyakĩa mĩtalatala ya mĩao ya kũsiĩĩa kũthokoanw'a kwa ũkanga na beach. Ũmwe katĩ wa ene mĩkaawa ĩĩ easya kana mĩao ya kũlũlũmĩĩlya kũkũnwa mũungu kwa ũtũmĩi wa mathangũ ma plastic nĩwaĩlĩte kũatĩĩwa. Aineena kavindanĩ kau ka kũthesya ndee sya ũkanga nĩwasya kana maovisa ma kanzũ nĩmaĩlĩte kũtwaĩĩsya mũsako kũĩkĩĩthya kana ala meũkwatĩkana maithokoany'a mawĩthyũlũlũko nĩmosewa matambya ma kĩ-mĩao. Tulikuja na hii idea kama miaka miwili iliyopita ya kuweza kujaribu kupunguza uchafu wa plastiki katika bichi zetu. Tunavyojua sisi kama wahotelia, kitu tunayotegemea sana ni wageni. Wageni hao wanaokuja kuona beach yetu, and in fact we are blessed. The National Marine Park is just stone throw away, yeah? So tukijaribu kudhibiti mazingira, tuna ensure kuwa marine environment pia iko sawa. Nafikiri katika studies ama uchunguzi fulani, microplastics zimepatikana kwenye samaki. Unaona? So ukipata microplastic kwenye samaki, sisi tunaenda tunavua samaki. Kukula samaki, it affects you. So still, I think, I believe studies bado zinaendelea kuonyesha ni microplastics zina harm gani katika mwili wetu. Tungekuwa na legislation ama patrols, watu ambao wanaweza kuregulate vitu kama hizi, tungeweza kuzuia kwa kiasi kikubwa sana mambo kama haya. So sisi tunaomba kama itawezekana, haya maneno yafuatiliwe, tuweze kuwa na bichi safi. Our beach was very, very dirty with microplastics and everything you can imagine who don't belong on the beach. So me and Peter, we said we need to do something. So now I think it's 2 years, Peter. Yes. Every 2 weeks, we collect all the rubbish from our beach. We are polluting our ocean, and we need to have good fish, we need to have clear water, and if we don't do anything, we will destroy our whole planet. And I'm a grandfather, I do it for my grandchildren. I don't use single-use plastic. I try to avoid. I use glass, reusable, but single-use plastic, no, no. Because you see people, they drink and they throw it everywhere they can. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai saa 3:30.